يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثامنا، абдез. Бюгюн абдезни юсюнден сёлешейик, Аллах айтса. إن مشروعية الوضوء والغسل اللذين جاء بهما رسول الله صلى الله عليه وسلم لهي أكبر شاهد على أن النظافة هي أصل أصيل في دين الإسلام. Джууунмакъ бла абдез болгъанны шериатда болгъанларына себеби, дейди, кёргюзтгени, магъанасы кёргюзтеди, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа Аллаху Тагъала тазалыкъны буюргъан, дейди. Муслиман адам таза халда турургъа керек болгъанын аны буюрады, дейди. Яни, فإن في الوضوء والغسل إزالة للنجس. Абдез бла джууунмакъда, дейди, юсюнде кир затланы къоратхан этеди, дейди. ورفعا للحدث, абдези болмагъан халдан абдез болгъан халгъа чыгъарады, дейди. والنظافة من الوسخ والدنس. Кир зат юсюнгде бар эсе, аны да тазалагъан этеди, дейди. إلى ما هناك من بقية الحكم الشرعية، وفي إزالتها آثار الذنوب والخطايا. Ол, дейди, джангыз тыш джаны бла къалгъан болмаса, къалмайын, дейди. Сёз ючюн, абдез санынгы тазалагъан бла къалмайын, гюнахларынгы да тазалайды, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, Файгъамбар алейхиссалам хадислеринде барды. Аны юсюнден айтады, كما ورد في الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، قال، Абу Хурайра айтады, дейди, хадисде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан эди, дейди, إذا توضأ العبد المسلم, муслиман Аллахны къулу, дейди, къуллукъ этсе, فغسل وجهه خرج من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينه مع الماء. Биреулен, дейди, абдез алгъан сагъатда бетин джуугъаны болса, дейди, бети бла не гюнахла этген эсе, болгъан гюнахлары да ол суу бла бирге тюшген этеди, дейди. Къара сен Аллахны рахматына. Бети бла адамны этген гюнахлары кёбюсю бетинде барады. Алай десенг, алай болур. Кёзю, тили, сёз ючюн, ийискегенде бармы гюнах, чамы? Затны ийискегенде барды да, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде не дейди? Аллахны саламы анга, алай айтады. Биреулен тиширыу, дейди, юсюне ариу ийис этиб, эшикге чыкъгъаны болса, ариу ийис этиб, эшикге чыкъгъаны болса, فقد زنت, дейди. Зина этгенчады дегенди ол. Тиширыу, дейди, ариу ийис этиб, эшикге чыкъгъан болса, فقد زنت. Зина этгенчады, дейди. Зина этиб, энди ол уллу зинача тюлдю, магъанасы, ол зина болуб, наказание ала болады да зинагъа, ол наказание болмайды, амма зинагъа себеб болады, ол магъанасы. Сёз ючюн, ётюб баргъан сагъатда ийисин ийискеген болса, эр киши, ийискеген, ийискегени бла эр киши гюнах алады да, сёз ючюн, иш этиб ийискеген эсе. Амма бюгюнлюкде къайры барсанг да, тиширыула бир талай метрден келгинчин, бир талай метрни да ётгенинден сора. Сёз ючюн. Алайла келе-кете тургъан адамгъа, ол да тюрлю эр кишиге бир искушение, бир неме, шайтандан. Аланы иш этиб, сююнюб, аланы ийискеб, аны бла сююнмей эсе, ол немеси, кесин тыя билген эсе, аллай затдан, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай, биреулен, дейди, джолда тиширыуну кёрюб, анга къараргъа кёзю къараб, къарамагъанлай, кесин бир джанына тыйса, فقد ذاق حلاوة الإيمان деген. Ол сагъатда, дейди, иманны татыуун ангылар деген. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтады. Сёз ючюн, орамда тиширыу, келбет, адам кёзю къарагъан, бир ётюб бара тургъанлай, анга къараргъа кёзю къараб, къарамай къойса, дейди, не этеди? Иманны татыуун ангылайды деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам, джюрегинде деген. Ол себебден, бетингде не гюнах этген эсенг, ала барысы да не бла кетеди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам, абдез алгъан сагъатда бетинги джуугъан эсенг, дейди. وما آخر قطر الماء. فإذا غسل يديه, абдез алгъан сагъатда къолларын джууса, дейди, خرج من يديه كل خطيئة كان بطشتها يداه مع الماء. Къолундан, къолу бла не гюнах этген эсе, къолу бла не гюнахха тийген эсе, не гюнах этген эсе, барысы да, дейди, абдез сууу бла тюшген этеди, дейди. وما آخر قطر من الماء. Не да, дейди, ахыр каплясы бла сууну, ахыр каплясы къалай агъа эсе, гюнахы да ахыр гюнахы алай агъады, дейди. فإذا غسل رجليه, абдез алгъан сагъатда, дейди, аякъларын джуугъаны болса, дейди, خرجت كل خطيئة مشتها رجلاه مع الماء أو مع آخر قطر من الماء. قطر الماء حتى يخرج نقيا من الذنوب». Аягъын джуугъан сагъатда, дейди, аягъындан былай, аягъы бла не гюнахла этген эсе да, барысы да кетген этелле, дейди. Не да башха хадисде келеди, последний каплясы бла къалайгъа эсе, аллай бир гюнахлары да акъгъан этеди, дейди. Сора абдез алып бошагъандан сора гюнахларындан тазаланып алай чыгъады, дейди. Саллаллаху алейхи ва саллам. Кёзюгюз, абдез алмакъ уллу къуллукъду, джамагъат. Абдез алмакъ уллу къуллукъду. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, абдезге абдез алгъан, айтыргъа, хар намазгъа абдез алгъан, ол сюннетди. Бир къауум адам эртден абдез алса, ингирге дери тутуп турады, сёз ючюн, туталады. Аллахха шукур, къуугъунда ауруу джокъ, ичегисинде ауруу джокъ, джугъу джокъ. Аллахха шукур, сёз ючюн да, хатасы джокъ, алай къыйсыгъы, немеси, джарсыуу джокъду. Сора ингирге дери абдезин тутуп турады. Тутуп турургъа джараймыды алай? Джарайды тутуп турургъа. Ол абдез бла намаз этерге джараймыды, беш намазны? Джарайды, абдези бар эсе. Амма игиси абдез тургъанлай, хар намазгъа абдез алып баргъан болса, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтады, «نور على نور» деген. Нюрге нюр къошулады деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Сора сюннетден абдезинг бар эсе да, хар намазгъа абдез алып баргъанынг нюрге нюр къошулады деген. Аллахны саламы анга болсун, саллаллаху алейхи ва саллам. Хадис келеди Хафиз Мунзириден, Таргъибде, رواه مالك ومسلم والترمذي. Муслимде да, Малик да, Тирмизи да айтады. Малик бла Тирмизиде келген хадисде аякъланы юсюнден келмейди. Амма немеде, Муслимде айтылгъаны аякълада айтылынады деп алай айтады. وهناك حكم طبية جمة مترتبة على مشروعية الوضوء والغسل من الاستجمام القوة واستعادة النشاط للبدن وإزالة آثار الإفرازات الجسمية وإلى ما وراء ذلك مما يطول شرحه. Сизге айтайым, абдезни юсюнден, сёз ючюн, исламский мирде абдез алгъанны файдаларыны юсюнден китапла барла. Кёп тюрлю китапла джазылгъанла. Даже диссертацияла защищаться этгенле китапла. Бир къауумлары медицина джанындан рассматривать этгенле, бир къауумлары шериат джанындан, бир къауумлары башха тюрлю джанындан, сёз ючюн, абдезни файдасын исследовать этип, чыгъаргъан сагъатларында келгенле, дейди, адамны саулугъуна, не да ол вялость бар да, сёз ючюн, вялый болуп, кес-кесин къолуна алмай тургъан сагъатда абдез алса къалай джарагъаны, ол анга немеси, энергиясын къалай кёлтюргени, адамны эс къалай джыйдыргъаны, акъылыны, сагъышыны джарыкъ этгени, сёз ючюн, ачханы заты, ол затланы юсюнден даже немени, ол мес тартхан сагъатда чачынгы башына, сол къолунга мес тартхан сагъатда бир кере ары ётдюргенинг магъанасы деп, энди аны точно немелерин келтирип айталмайма, ол аны табаргъа боллукъду ол китапланы затында. Къолунга Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир кере мес тартхан да башына. Сора ол мес тартхан сагъатда немени, чачынгы суу джукъ этмейин, къуру къолунгу суу этип тартхан сагъатынгда ол чачха берген немеси, джарыкълыгъы, энергетикасы, андан ол чач бла мыйгъа передаваться этгени, ол мыйына ачылгъан заты, барысын да научно доказать этип чыгъарып туралла абдезни. Энди меннге, муслиманлыча айтсам, меннге аны научный доказательствосу керек джерим да джокъду, былай алып къарасанг да. Сёз ючюн, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, не да Аллаху Таала Къуранда айтады абдезни юсюнден, Аллаху Таала эт деп айтхан зат бар эсе, аны максимально сеннге хайыры бар дунияда, максимально сеннге хайыры барды ахыратда. Бир сёз бла. Аллах Таала эт деген эсе, меннге керек тюлдю науканы доказать этген, ол иги болгъан. Аллах эт деп айтхан эсе, бил, ол затны сеннге максимально дейме. Аллах, ары-бери тюл, максимальный хайыры барды дунияда, саулугъунга, къалгъан затха. И аллай бир да хайыры барды сеннге ахыратда, дейди. Бир затны этме деп айтхан эсе Аллаху Таала, бил, ол затны сеннге максимально зараны барды дунияда, и максимально да зараны барды ахыратда. Олду магъанасы. تاسعا, тогъузунчусу, биз сегизинчисин алдыкъ да абдезни. إن الأحاديث النبوية الواردة في الحث على السواك وبيان آثاره والتحذير من تركه لهي أكبر دليل على أن النظافة والرعاية الصحية هي من مبادئ الإسلام. Файгъамбар алейхиссалату уассалам сивакны джюрютюгюз деп буйрукъ берген эсе, дейди, бил, дейди, аны кёп хайыры болгъанын, эм да къойгъанны да зараны болгъанын, дейди. Сивак ол сагъатда айтхан эдик да, сёз ючюн, агъаччыкъны, таза агъачны тишлери, ол сагъатда хар терекден да сивак этилип бармайды, ол джумушакъ, таза, микроб джыйылмагъан аллай агъачны алып тишлерин тазаларгъа аллай бир способ болгъанды арапланы заманында, Файгъамбар алейхиссалату уассалам заманында. Ол бюгюн-бюгече да, бюгюнюбюзге келгенди андан бери. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол зат бла пользоваться этгенди, бизге да пользоваться этген сюннетди, Аллах айтса, хайыры барды. Эталай эсенг, боллукъду, хайырды, сууапды, сюннетди. Аны аллай затынг джокъ эсе, бюгюнлюкде башха способла да бар. Сёз ючюн, зубной щётка бар, зубной паста бар. Ол затла бла, не да болсун, нени юсюнден айтылады хапар? Сен аузунгу, тишинги таза тутаргъа керексе, айтады Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Тишинг, аузунг адамланы къатына келген сагъатда, Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтады да, биреулен, дейди, аузун таза этмейин, тишлерин таза этмейин, къуллукъ этген сагъатда, неда эшикге чыкъгъан сагъатда, мёлекле, дейди, андан милге къачалла, дейди, ийисин кёлтюралмай, дейди. Милге, айтыргъа, мёлекле ариу ийисни сюелле. Аузундан аман ийис келген болса, ала милге къачалла, бу оразагъа касаться этмейди. Оразаныкъы бу башха сёздю. Оразада сен сюйсенг, сюймесенг да болады ол зат. А бу джашауда ораза тутмагъанлайына аузунгу таза тутаргъа керекди, тишинги таза тутаргъа керекди, алай айтады. فقد روى النسائي وغيره عن عائشة. Насаийден келеди, дейди, хадис, Аишадан, радияллаху анха, айтханды, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан эди деб: «السواك مطهرة للفم مرضاة للرب», дейди. Сивак, дейди, тазалыкъды ауузгъа, дейди, тишлеринге, разылыкъды Аллахдан сеннге, дейди. Кёзюнге Файгъамбарыбыз, Аллахны саламы Файгъамбаргъа болсун, саллаллаху алейхи ва саллам. Бир затны къоймагъанды эсгермегенлей, дунияда да, ахыратда да сеннге хайыры боллукъ. Бир затны къоймагъанды эсгермегенлей, дунияда да, ахыратда да сеннге зараны боллукъ. Джангыз биз къаллай бир хазырбыз ол затны этерге, соруу бизни кесибиздеди. وروى أحمد عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Ахмад да айтады, Ибн Умардан, Аллахны разылыгъы анга болсун, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан эди деб: «عليكم بالسواك فإنه مطية للفم، مطيبة للفم، مرضاة للرب تبارك وتعالى». Сивакга сакъ болугъуз, дейди, сивак джюрютюучю болугъуз, дейди. Ол, дейди, مطيبة, ариу ийис этдиреди аузунгу. Сивакдан сок чыгъады. Сиз пользоваться этген эсегиз, билесиз. Сивакны аузунгда, тилинге, тишинге ариу болгъан сагъатда, андан сок, сивакны былай приятный, лёгкий согу бар. Ол выделяться этеди аузунгда. Ол ариу ийис береди ауузгъа. فإنه مطيبة للفم, аузну, дейди, ариу ийис этдиреди. Аллах Тааланы разы этеди, дейди. Айтыргъа, ол сивакны пользоваться этгенинг эм тазалыкъ, эм да Аллахны разылыгъы, дейди. فقد قال صلى الله عليه وسلم, Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтхан эди, дейди: «لولا أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك، أي لفرضته عليكم مع كل صلاة». Мен умметиме ауурлукъ болады деб ангыламасам, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады хадисинде, мен буйрукъ берлик эдим, дейди, умметиме мисвак бла тишлерин тазаларгъа хар намазгъа, деген. Хар намазгъа тургъан сагъатынгда, намазгъа тургъаннга алып, тишлеринги мисвак бла тазаларгъа буйрукъ берлик эдим, деб, алай айтады, саллаллаху алейхи ва саллам. Башха хадисинде айтады Насаи, радияллаху анху: «لأمرتهم بالسواك مع الوضوء عند كل صلاة». Мен алагъа, дейди, сивакны буйрукъ берлик эдим абдез бла бирге хар намазда. Кёрдюгюзмю баягъы Файгъамбар хадисин? Сивак бла абдезни хар намазгъа буйрукъ берлик эдим, деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Абдезинг бармыды, джокъмуду? Эм игиси, сюннетди хар намазда абдез алмакъ. وفي رواية البزار والطبراني, Баззар да, Табарани да риваятларында келеди: «لفرضت عليكم السواك عند كل صلاة كما فرضت عليهم الوضوء». Мен, дейди, сивакны фарыз этерик эдим хар намазгъа, абдез къалай фарыз болгъан эсе алагъа, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. وعن جابر رضي الله عنه قال, Джабир айтады, дейди, Аллахны разылыгъы анга болсун, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан эди деб: «ركعتان بسواك أفضل من 70 ركعة بغير سواك». Эки рекатны, дейди, сивак бла къылгъанынг, айтыргъа, мисвак бла тишлеринги тазалаб, эки рекат къылгъанынг, сиваксыз къылгъан 70 рекатынгдан эсе хайырлыды, деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. 70 рекатны къылгъандан эсе хайыр, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. ولذلك كان صلى الله عليه وسلم يكثر من استعمال السواك، ففي صحيح مسلم وغيره عن شريح بن هانئ قال: قلت لعائشة رضي الله عنها: بأي شيء كان يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته؟ Бир кере соргъан эдим, дейди, Шурейх ибн Хани, Аиша радияллаху анха, Файгъамбар алейхиссалату уассалам юйюне кирген болса, неден башлай эди? Не этиб башлай эди юйге кирсе десе, قالت: بالسواك. Тишлерин тазалай эди, дейди, юйге кирсе, саллаллаху алейхи ва саллам. Тишлерин тазалай эди. Магъанасы кёбдю аны, сёз ючюн. Биреулен неди? Биреулен тишлерин тазаламай келеди. Биреулен, къайдам, тютюн ичген бар, баш, ол неме этген. Адам бла джашайды да, тиширыу адам да ол, в конце концов, сёз ючюн. Сора чыдаб бара эсе, значит, башына миниб барыргъа керек болмайды, джамагъат. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам юйюне келген эсе, тишлерин тазалагъанды, дейди, биринчи. Эм сёлешсе, баш этсе, адамны ауузунда ислегей болгъан сагъатда бир кесек ийис да чыгъаргъа ёчю болады. Хар ким да биледи да. Сора алай болуб, юй бийчесине келген сагъатында, ауузундан да келген затын, аны юйдегиси солуб турургъа борчунда тюлдю, сёз ючюн. Ол себебден бу да Пайгъамбар алейхиссалату уассалам сюннетинденди, юйюне келген сагъатда тишлерин тазалагъан. Сивагынг джокъ эсе, юйюнге кирген эсенг, кир да, къол-бетинги джууаргъа керексе, андан сора тишлеринги паста бла, не щётка бла тазалагъан, сивак болмаса, ол да ашхыды. Сюннетди бу барысы, джамагъат. Этсек, хайырды. Сунна дей эсек, суннада джюрюрге керекди, Аллах айтса. Сунна къуру бир юч-тёрт зат да тюлдю, ол миллет илешген. Сунна ма была, быланы кюн сайын Пайгъамбар алейхиссалату уассалам этиб тургъан затла. عاشرا، حثه على التنظيف والتخليل بعد تناول الطعام. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам шугъур ашагъандан сора кеси кесин къалай тазалагъанды, аны юсюнден да тазаларгъа къалай буйрукъ бергенди, аны айтады. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه. Абу Айюб аль-Ансари, Абу Айюб аль-Ансари Къуранда айтылынады. Къуранда муну эсгерген экенди Аллах Таала. Къуранда эсгерилген сахабаланы бириди. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам Мединагъа келгенде Абу Айюб аль-Ансари деб алады. Аллах разы болсун, сёз ючюн. Абу Айюб аль-Ансарини эки къат юйю болгъан. Двухэтажный юй. Сора Пайгъамбар алейхиссалату уассалам не айтханды да, сен къайсы къатда турургъа разы эсенг, сен къайсыгъа разы болсанг, мен да анга разы боллукъма, деб. Сора Пайгъамбар алейхиссалату уассалам къатын сайлагъан. Айталы, экинчи этаж сайлагъан. Дейле, Пайгъамбар алейхиссалату уассалам башына мингенде, тюбюнде джукъламай тургъан. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам муну къымылдагъанындан, муну сёлешгенинден, не да къалгъан затындан Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны къыйнайма, не да къая, Пайгъамбар алейхиссалату уассаламгъа неудобство создавать этеме деб. Адам обычно къонакъгъа барса, къонакъ джунчуйду да, сёз ючюн. Юйню иеси джунчумайды алай, нек десенг, юйюн ол иги биледи. Къонакъ Пайгъамбар болгъан себебли, Аллахны саламы анга болсун, Абу Айюб дейди, Пайгъамбар алейхиссалату уассаламгъа малейший бир рахатсызлыкъ этеме деб анга къоркъгъан, сёз ючюн. Кеси бери немеге дери келгенди, Стамбулда сыралгъан. Къабыры Стамбулдады. Абу Айюб аль-Ансарини. Сора алай этгенинде Аллах Таала Къуранда тюшюрген. Аны ол къайгъысын, ол къайгъы этиб тургъанын Къуранда айтады. Ол себебден Абу Айюб аль-Ансари айтады, радияллаху анху: «خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال». Чыгъады да дейди: «حبذا المتخللون من أمتي». Мутахаллилле умметимден حبذا деб алай айтады. Сора ангыламайла. Сорала: «وما المتخللون يا رسول الله؟» Сора Пайгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «فقال: المتخللون في الوضوء والمتخللون في الطعام. أما تخليل الوضوء فالمضمضة والاستنشاق بين الأصابع، وأما تخليل الطعام فمن الطعام، إنه ليس شيء أشد على الملكين من أن يراه بين أسنان صاحبها طعاما وهو قائم يصلي». حبذا дегени, حبذا деген магъанасы алгъышлайма дегеннге да айтылынады, и къутхарылгъанла дегеннге да айтылынады. Айтыргъа, бир игиликге айтылынады. حبذا المتخلل. Мутахаллилле мени умметимде оздула, ашхы болдула, дейди Пайгъамбар алейхиссалату уассалам. Кимлелле мутахаллилле дегенде, Пайгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, абдез бла шугъурда мутахаллил, дейди. Амма абдездеги мутахаллил, дейди, абдез алгъан сагъатда аузу бла бурнун чайкъамакъ, амма шугъурдагъы дегени, шугъур ашагъандан сора аузун чайкъамакъ, дейди. Ызындан хадисде айтады, мёлеклеге эм ауур тийген зат ол, дейди, биреулен шугъур ашагъандан сора тишлерини арасында шугъуру къалыб, сюелиб намаз къылса, дейди. Мёлеклеге эм ауур тийген ол, дейди. Кёресиз, саллаллаху алейхи ва саллам. Сёз ючюн, биз эс бёлмейбиз да затлагъа. Энди эс бёлебиз, муну эс бёлмейбиз деб неге айтама? Былай, кереклича эс бёлмейбиз да дейме. Ансы, Аллахха шукур, эс бёлгенле да бар, этерге кюрешген да бар, унутхан да бар, эсине тюшген да бар. Айтхан затыбыз барысы да эсгертмек ючюндю. Алай эсек, андан да иги болайыкъ демек, Аллах айтса. Сора Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, эм ачы тийген, дейди, мёлеклеге не затды? Шугъур ашагъан сагъатда тишлерини арасында шугъуру болуб, биреулен сюелиб намаз этсе, дейди. Аны ызындан Пайгъамбар алейхиссалату уассалам ариулукъну сюйген. Кийиннген сагъатда ариу кийинирге. Таза бир магъанады, ариу бир магъанады. Ариу деген не затды? Адам къарагъан сагъатда сюйюннген. Къалай ариу кийиниб турады. Къалай бу джарашханына, джарашхан ариу келбет, адамны кёзюн къаратхан. Ол затла. Ариу деб анга айтылынады. إن الله تعالى خلق سيدنا محمدا في أجمل صور البشرية. Аллаху Тагъала, дейди, эм ариу адам джаратханы Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, дейди. وأكمل خلقة آدمية. Сыфаты да, дейди, эм келбет. Былай хар зат орнунда, къолу, аягъы, саны, келбетлиги, хар заты барысы эм ариу болгъан. انطوت فيه جميع المحاسن المبدعات. Юсюнде не ариу болгъа бар эсе, адам ол халда этген, дейди, санын да, чырайын да. قال الله تعالى, Аллаху Тагъала Къуранда айтады, дейди: يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. Аллаху Тагъала джаратхан затдан нени сюйсе, аны къошады, дейди. Аллаху Тагъала неге сюйсе, анга къолундан келгенди, дейди. Айтыргъа, биреулени бек келбет этеди, биреулени бир кесек кемирек, биреулени учхаракъ болалыкъгъа. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, дейди, адам сыфаты болуб, андан келбет, андан чырайлы адам болмагъан деб алай айталла. Бир къауум айталла, Юсуф алейхиссалам ариу болгъан деб. Кёбюсю айтханла, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам андан эсе келбетли да, ариу да болгъан деб алай айталла. يزيد. وقال ذاته سبحانه في جمال الخلق لهذا النبي الكريم ومحاسنه. Бу аят, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны халисин, сыфатын махтаб алай айтады, дейди, бу аятны. كما زاد سبحانه في كمال خلقه حتى اعتلى ذروة الخلق العظيم. Сыфатын махтагъанча, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны халисин да махтагъан, дейди, айтады: إنك لعلى خلق عظيم. Сен, дейди, керти уллу халиси болгъан адамса, деб Аллаху Тагъала алай айтады, дейди. ولقد أجمعت كلمة الصحابة الذين وصفوه على أنه لم ير قبله ولا بعده مثله. Мынга дери келген хадиследе айтхан эдик, дейди, сахабала сыфатлагъан сагъатда, аллай адамны биз кёрмеген эдик ары дери, андан сора деб алай айталла. Айтыргъа, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, мынга дери да кёрмегенбиз аллай адамны, Файгъамбар алейхиссалату уассалам ауушхандан сора да кёрмегенбиз деб, алай сыфатлай эдиле, дейди. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بالقصير. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къысхачыкъ тюл эди, дейди. ولا بالطويل, узун болуб, узун да тюл эди, дейди. ضخم الرأس, башы, дейди, дахм дегени уллу башлы. Уллу башлы деген магъанасы саны бла келишген. Уллу саны болуб, гитче башчыгъы болса да, анга джарашмайды. Амма, джамагъат, мынга айыб джокъду, муну кеси джаратмагъанды адам. Алайгъа киши айыб этерге джарамайды, Аллах сакъласын. لا يسخر قوم من قوم ولا نساء من نساء. Бир-биригизге хыликке этиучю болмагъыз. Тиширыула да, тиширыула да, тиширыула да бар, обычно бу зат. Бир-бирлерин энгишге тутхан. Тиширыуланы соперничестволары, ол опасный, страшный зат, Аллах сакъласын. Бир-бирлерине, эр кишилени эсе, Аллах, сёз ючюн. Бир-биринге хыликке этиучю болмагъыз, тиширыула да хыликке этиучюле болмасынла, дейди, бир-бирлерине. Сора айтады, дейди, شثن الكفين والقدمين والكراديس. Къоллары да, аякълары да, дейди, деменгили эди, дейди. مشربا وجهه بحمرة, бети да, дейди, былай акъ бетли къызарылмасы болгъан. طويل المسربة إذا مشى, бойну да, немеси, бели тюз, дейди. إذا مشى تكفأ كأنما يقلع من الصخر. Джюрюген сагъатда алай джюрюй эди, дейди. Кескин, как будто бир таш къобуп келгенча орнундан, дейди, былай, алай джюрюп бара эди, дейди. لم أر قبله ولا بعده مثله. Аллай адам, дейди, ары дери да, андан сора да кёрмегенме деп. Бу хадисни биз алгъан эдик, Аллах айтса. كان صلى الله عليه وسلم يتجمل ويأمر أصحابه بالتجميل. Несмотря на это, орусча айтсакъ, сёз ючюн, ол чырайы, келбетлиги бола тургъанлай, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кеси кесин ариу тутаргъа сюйген, дейди. Айтыргъа, кийимин, къалгъан затын да таза ариу тутаргъа кюрешген, дейди. وفي المجمع والأعياد خاصة. И тюз миллетни ичинде, тюз кюнледе кийингени бир тюрлю болгъанды. Сора праздниклеге чыкъгъан сагъатда, айытлада, ол сагъатда да вообще бир тюрлю чыкъгъан, дейди. Айтыргъа, былай бир тюрлю ариу кийинип, алай чыкъгъан, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. رواه البيهقي, Бейхакъиден келеди хадис, дейди, عن عائشة أنه كانت له حلة يلبسها للعيدين والجمعة. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны аллай кийими бар эди, дейди, джангыз эки айт бла джумада кийиучен эди, дейди, аны. Джумалада. وروى ابن السني عن عائشة, Айшадан келеди, дейди, Ибн Сунни да айтады, رضي الله عنها، أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج ذات يوم إلى إخوانه فنظر في كوز من ماء إلى لمته، أي إلى شعره، وهيئته، ثم قال: إن الله جميل يحب الجمال، إذا خرج أحدكم إلى إخوانه فليتهيأ في نفسه. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бир кере, дейди, адамлары, джёнгерлери келгенлеринде, сахабала келгенде, чыгъарына алай дейди, саллаллаху алейхи ва саллам, ариу кийинеди дейди. Ариу кийинеди да дейди. فنظر في كوز من ماء. Ол сагъатда кюзгю болмагъанды да, суугъа къарагъанды. Табакъны салады. Сора табакъ, уллу табакъда кюзгю къарагъан, кес-кесини чырайына къарагъан. إلى لمته، أي إلى شعره. Сора чачын тюзетген дейди. Былай суугъа къараб, чачын тюзетеди дейди. وهيأته ثم قال, сора кесин джарашдырыб, ариу хар затын, кийимин джарашдыргъандан сора, алай айтады дейди. إن الله جميل, Аллаху Тагъала ариуду дейди, يحب الجمال, ариулукъну сюеди дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. إذا خرج أحدكم إلى إخوانه, ичигизде биригиз дейди, къарнашларына чыкъгъан сагъатда, тюбеген сагъатда, فليتهيأ في نفسه, кес-кесин хазырлаб чыкъсын дейди. Саллаллаху алейхи ва саллам. Адамлагъа тюберик болса дейди, кес-кесин хазырлаб чыкъсын дейди. Сёз ючюн, биз къалай этебиз? Келдиле, сени ол чакъырады. Юйюнде, юйдегиси бар, сабийлери бар. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам сахабалары келгенде дейди, кийиниб, суугъа къараб, чачын-башын да тюзетиб дейди, кийимин да джаратыб, сора эшикге чыгъады. Энди Айшагъа ещё юретиб кетеди дейди. Нёгерлеге чыкъгъаны болса, ким болса да ичигизде дейди, кес-кесин хазырлаб, алай чыкъсын деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Бу да сюннет, джамагъат. Же ариулукъ деген адамны юсюнде къарагъан сагъатда сюйюнмегинг, ويشينه في منظره وهيئته. Сора адамны былай къачырмазча затны киймегенинг, адамны къайдам, юсюнг кир джугъу, кийиминг ишлей тургъанлайына келгени болады, къайдам, юсю джау джугъу болуб тургъаны келгени болады, къайдам. Ол затларынг болгъан сагъатда адам келди эсе, джёнгеринг, тенгинг, ол сагъатда кир да дейди, юйюнге кириб, юсюнгю, башынгы джарашдыр да, чыкъ да алай сёлеш дейди. Бу да сюннетледен, джамагъат.